Croeso cynnes ato ni, a warm welcome. Heddiw i'r ystafell ymolchi today to the bathroom. Wel, mae'n rhaid bod rhywun yn mynd I gael bath. Somebody's going to have a bath. Dwi'n meddwl bod Dotty a Jack angen bath heddiw. Dotty and Jack need a bath today. Ond cyn hynny, beth am ganu bore da ffrindiau? Bore da ffrindiau, sut da chi? Bore da ffrindiau, sut da chi? Bore da ffrindiau, sut da chi? Da iawn, diolch. Ydych chi'n barod I fynd I fyny ac I lawr? Mae Dotty am helpu. Yn ei het heddiw. Barod? Barod I fyny I lawr, I fyny I lawr. O ochr I ochr, o ochr I ochr. Yn ôl, ymlaen, yn ôl, ymlaen. A rownd, a rownd, a rownd, a rownd. Barod I gychwyn eto. Barod I fyny I lawr, I fyny I lawr. O ochr I ochr, o ochr I ochr. Yn ôl, ymlaen, yn ôl, ymlaen. A rownd, a rownd, a rownd, a rownd. Hwrre! A dyna ni! Ie! Da iawn chi! Barod I wneud clap, clap, 1, 2, 3. Clap, clap. 1, 2, 3. Clap, clap. 1, 2, 3. Clap, clap. 1, 2, 3. Troi a throi ein dwylo. Tap, tap. 1, 2, 3. Tap, tap. 1, 2, 3. Tap, tap. 1, 2, 3. Troi a throi ein dwylo. Cwtch mawr bore ma. Cwtch, cwtch. 1, 2, 3. Cwtch, cwtch. 1, 2, 3. Cwtch, cwtch. 1, 2, 3. Troi a throi ein dwylo. A rhowch sus, sus, sus. 1, 2, 3. Sus, sus. 1, 2, 3. Sus, sus. 1, 2, 3. Troi a throi ein dwylo. Da iawn chi, bendigedig. Reit. Stori y bore yma am y crocodeil. Mae'r crocodeil yn dweud snap, snap, snap yn dydi. Crocodeilod. Dydi crocodeilod ddim yn glanhau eu dannedd. They don't clean their teeth. Felly, dydi crocodeilod ddim yn glanhau eu dannedd. Ond dwi'n gwneud. Eliffant. Dydi eliffantod ddim yn chwythu eu trwynau. Ond dwi'n gwneud. Dydi llewod ddim yn brwsio ei gwallt. Ond dwi'n gwneud. Dydi moch ddim yn golchi ei wynebau. Ond dwi'n gwneud. Splash, splash. Dydi cathod ddim yn dweud os gwelwch yn dda a diolch. Ond dwi'n gwneud. Dydi tylluanod ddim yn mynd i'r gwely yn y nos. Owls don't go to bed at night. Ond rydyn ni'n gwneud 1, 2, 3, 4, 5 yn cysgu. Ydych chi, do you? Tybed wir, I wonder. Reit, wel, pwy sy'n mynd I ddod i'n gweld ni heddiw? Gadewch I ni weld. Dyma fo, Mr Crocodile. Ydyn ni'n barod I ganu 5 crocodile yn nofio yn yr afon? Barod? 5 crocodile yn nofio yn yr afon. 5 crocodile yn nofio yn yr afon. Neidiodd un o dan y dŵr.
splash! Dim ond 4 oedd ar ôl. 4 crocodeil yn nofio yn yr afon. 4 crocodeil yn nofio yn yr afon. Neidio un o dan y dŵr. Splash! Dim ond 3 oedd ar ôl. 3 crocodeil yn nofio yn yr afon. 3 crocodeil yn nofio yn yr afon. Neidio un o dan y dŵr. Splash! Dim ond 2 oedd ar ôl. 2 crocodeil yn nofio yn yr afon. 2 crocodeil yn nofio yn yr afon. Neidio un o dan y dŵr. Splash! Dim ond 1 oedd ar ôl. 1 crocodeil yn nofio yn yr afon. 1 crocodeil yn nofio yn yr afon. Neidio un o dan y dŵr. Splash! Doedd dim ar ôl. Dim ar ôl. None left. Dim ar ôl. Da iawn chi. Reit, wel mae'n amser bath rwan. Mae'n amser bath i Dotty, ac mae hi'n amser bath i Jack. Felly, ydych chi am ganu hefo fi i mewn i'r bath â nhw? Yeah? Into the bath. I mewn i'r bath. I mewn i'r bath â nhw. I mewn i'r bath â nhw. Hei ho di hei di ho. I mewn i'r bath â nhw. Da iawn. Neu mi fedrwch chi ganu i mewn i'r bath a ti i un plentyn. So for one child, i mewn i'r bath a ti. Da iawn. Wel, beth sydd yn y bath tybed? Be maen nhw angen? Maen nhw angen y molchi. They need to have a wash. Felly maen nhw angen sbwng. They need a little sponge. Felly i mewn i'r bath a sbwng. A da ni yn mynd i ganu am y molchi. We're going to sing about washing, okay? A da ni'n mynd i ganu fel hyn mae molchi wyneb. This is how we wash our face. Barod. Fel hyn mae molchi wyneb. Fel hyn mae molchi wyneb. Fel hyn mae molchi wyneb. Da iawn ti. Dwylo. Fel hyn mae molchi dwylo. Fel hyn mae molchi dwylo. Fel hyn mae molchi dwylo. Da iawn ti. Fel hyn mae molchi braich. Fel hyn mae molchi braich. Fel hyn mae molchi braich. Da iawn ti. A bwysig i brwsio dannedd. Fel hyn mae brwsio dannedd. Fel hyn mae brwsio dannedd. Fel hyn mae brwsio dannedd. Da iawn ti. A be maen nhw'n neud yn y bath? Maen nhw'n chwarae, they're playing, chwarae. A maen nhw yn canu splash, splash. 1, 2, 3, splash, splash. 1, 2, 3, splash, splash. 1, 2, 3, troi a troi ein dwylo. Beth arall sydd yn y bath? Gadewch chi'n weld. Edrychwch. Swigod. Bubbles. Swigod. Swigod yn y bath. Swigod yn y bath. Wibble wobble, wibble wobble. Swigod yn y bath. Swigod yn y bath. Swigod yn y bath. Wibble wobble, wibble wobble. Swigod yn y bath. Hwrê! Da iawn chi. Ac mae ganddyn nhw hefyd teganau yn y bath. Toys, teganau. A pysgodyn glas sydd yma. Felly i mewn i'r bath â nhw. 1 a 2 a 3 pysgodyn. 4 a 5 a 6 pysgodyn. 7 a 8 a 9 pysgodyn. 10 pysgodyn glas. Da iawn chi. I mewn i'r bath â nhw. Ond mae hi'n amser dod allan o'r bath rwan. Out of the bath. Allan
o'r bath. A da ni yn mynd i gael Doti allan gyntaf. A da ni yn mynd i ganu amser sychu, time to dry. Amser sychu, amser sychu, amser sychu hun yn lan. Amser gwisgo dillad cynnes a chael cwtch o flaen y tân. So time to dry ourselves, clean and dry, and time to wear warm clothes, and time to have a cwtch by the fire. A Jack rwan, barod, ti'n dod e Jack? Amser sychu, amser sychu, amser sychu hun yn lan. Amser gwisgo dillad cynnes a chael cwtch o flaen y tân. Da iawn. Wel, mae Doti a Jack yn barod ar gyfer y ddiwrnod rwan. Ready for the day. Wedi cael bath ac yn lan neis. Wel, mwynhewch gweddill eich diwrnod. Enjoy the rest of your day. A nhw'n i weld chi eto'n fuan. We'll see you here soon. Hwyl fawr ffrindiau. Hwyl fawr ffrindiau. Hwyl fawr